السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terus selamat sadhâjâ. Iyâ, mon ca' Madhurâ pas amin. Ca' Arab neng-neng. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الكريم المنان. والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا ومولانا محمد سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم لقاء الله الرحمن. أما بعد، أصحاب الفضيلة والسماحة, para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, ونخص بذكر sareng sè molja Ketua Majelis Keluarga Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin Kakanda Kiai Haji Muhdar Abdul Manan, sareng sadhâjâ para majelis keluarga sè laèn. متعنا الله بطول حياتكم في صحة وعافية. آمين يا رب العالمين. Sadhâjâ para kiai, para ibu nyai sè ta' sempat bhâdhân kaulâ nyebbhut asma agung ajunan tong per sèttongnga. Tapè ta' ngorangè rasa ta'zim bâto abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ beliau sareng Allah èparèngana sehat wal afiyah, lanjhâng omor, berkat omor, mora rejekkè, kabbhul hajat-hajatda. Amin ya rabbal. Du'aaghi para ru-ghuruna. Masa' ghun adu'aaghi ta' bisa. Èngghi. Jhâ' sè morok pottrana, kaulâ bân panjhennengngan la para ru-ghuru, para èkèyaè. Èkèyaè ru-ghuru ta' sempat alako akasap ghârâ-ghârâ aladhinin pottrana panjhenneng. Èngghi napa bhunten? Mastèn ajâgâ toko burung sè ajâgâ toko. Adâ' burung. Dân kaulâ ghun aghigir ka ana' ka Abel. "Bel, bâ'na dâ' remma, Na', ma' pas ta' mèkkèrè kasap sakalè? Apa sè èkakan bân sè èpakannaghi ka ana'na?" Napa ca'na Abel, "Bâ, abdhina ta' bisa kalowar, Bâ. Sobbhu aladhinin santrè, marè asar aladhinin santrè, marè isya aladhinin santrè. Ta' bisa abdhina, Bâ, kalowar, Bâ." Ca'an Abel, "Bâdâ wali santrè sè entar ka bâ'na, yâ, Na'? Bâdâ kè ghuntan ngampong roko', Bâ." Palang. Di palèng bhunten, kaulâ panjhennengngan para wali sè pon nètèpaghi pottrana, jhâ' amolèn orèng maghâdhu sapè ta' tao ka sè èpaghâdhuwin. Èpaghâdhu soro pakanè, soro ngarè', bilâ èjhuwâl, sè ngobu, sè ngowan, ta' pamèt bhâdhân sakalè. Arèya ngala' nyabâna dhibi' rèya. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi para, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, hormati, banggakan Ketua Yayasan Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin beserta seluruh jajaran, Kiai Haji Naufal Abdul Manan, sareng sadhâjâ jajaran kepala-kepala madrasah, mulai dari TA, MI, MTS, Aliyah, para ustadz, ustadzah, para wali murid, para wali santri, serta seluruh anak-anakku yang pada malam hari ini akan dikukuhkan kelulusannya. Moga-moga sadhâjâ sami-sami rahmati bi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ketua Panitia Haura Hati ke-57, Ustadz Salamun, beserta seluruh jajaran, nyo'on sapora, ta' ngangghuy dasi. Èpotong ngonjhâng èsoro ngangghuy dasi. Kè èkèr-pèkkèr bi' ghulâ arè mon ngangghuy dasi dhâggi' taporop bân kepala madrasah kok ghulâ. Tako' taporop èkoca' orasi ilmiah. Bilâ ngangghuy sarong tako' taporop bân Ketua Majelis Keluarga. Dhâddhi acalana'an, ta' ngangghuy dasi, kèng ngangghuy jas dâ. Arèya penceramah nyaman dâ. Orator, ya. Nyo'on sapora. Tako' taporop ongghuna. Taporop napana? Tako' taporop amploppa. Kèng ghi' bâkto Pak Salamon ngonjhâng dhân kaulâ, kaulâ atanya ka Pak Salamon. Tè' ghâllu, Pak, ma' pas kojhâk engko' bân soro ngèssè'è orasi rèya. Duh, jhâ' lerrèng rembâng, è, wa. Ngonjhângaghi kèyaè ujâun, pagghun beddhel, è, wa. Ta' kèla kerrèng sakè', pas ta' peddhâs ka dokter man ka'emman, èberri'in Kè Musjid, pagghun, è, wa. Ngonjhângaghi Kè Musleh, pagghun, è, wa. Yâ, ngonjhângaghi di kanto bilâ ta' saghi rogi. Tidak bisa, bisa deh, Pak. Sobung kèdâ, gitu. Berrâ'. Kaulâ èberri'in bâkto sajjhâm, ta' mènta sajjhâm kaulâ. Cokop 30 mennit, palèng abit 40, setuju? Oke, palèng abit ya, samangkèn pokol 21 lèbât 9 mennit. Marèn pokol 9.30 marè kaulâ pon. Èrèngkessa, para hadirin, para tan-tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pertama, ngèrèng dhân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem samangkèn kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ènè'matè bi' Allah kaangghuy hadir è tempat molja, acara molja, along-polong bân orèng molja. Alhamdulillah. Moghâ-moghâ papangghiyân kabersamaan dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ è malem samangkèn dhâddhi sebab terrosa apolonga kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Apolong è dhunnya bân ghuru. Paghi' neng akhèrat apolong bân ghuru. Neng è sowarghâ along-polong bi' ghuru. Alhamdulillah. Pokok jhâ' nèndhâ santrè kona sè bâk meller. Gara-gara dhâddhi haddhâmma kèyaè, sabbhân bâkto èsoro dhâddhâ, soro cet-mècet bi' kèyaè. È bâkto, è sèttong bâkto, santrè sè bâk cengngel nèka èsoro dhâddhâ. Kaloppaèn kèyaè jhâ' mènta dhâddhâ ka santrè, dhâri marè Isya sampè' abungo kol 12 malem. Sè santrè enjâ' kèyaè, pas talep abungo, cangko' takerlessowan ka kabbhi, wah. Bilâ kol 12 ngèdhing, "Adhu, bâ'na ghi' ta' marè dhâ'-tèdhâ', Cong. Bhunten ka'dinto, Kèyaè. Dhâri marè Isya èghi. Dhu, bi' engko' èdu'aaghi bân, Cong. Mandhârân bâ'na paghi' maso' sowarghâ bhâreng bân engko'. Bhunten, Kèyaè." Arapa? Mon pas apolong polè sareng ajunan dâpa' ka sowarghâ èpadhâ'-tèdhâ' polè abdhina, wah. Ai, padahal è sowarghâ tekka dhâ'-tèdhâ', kan pagghun apolong bi' kèyaè, tekka apolong bân artis, mon nyerraghi. Ta' nyaman lagi, ya. Apolong dhân kaulâ malem samangkèn sareng para panjhennengngan sadhâjâ mandhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi bâb-sabâb apolong dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ è dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Sè nomer 2, malè ta' lanjhâng, ya. Sè nomer 2, bhâdhân kaulâ ngatorraghi salam dhâri keluarga besar Pondok Pesantren Hidayatut Tholibin, dhâri keluarga besar, dhâri majelis keluarga Pondok Pesantren Hidayatut Tholibin, dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Salam èpon èngghi ka'dinto, molaè taon samangkèn, siswa otabâ siswi sè maso'a kellas sèttong sanawiyah otabâ kellas sèttong aliyah, hokomma wajib mondhuk. Kadhi ponapa? Hokomma wajib mondhuk. Aponapa ma' wajib mondhuk? Saka'dinto para tan-tarètan sadhâjâ, sebagian besar orèng ka'dinto nyangka, andi' sangka'an, andi' praduga, andi' perkiraan bahwa sè mamolja orèng panèka duwâ'ân. Kita maso' ghulâ andi' sangka'an, tapi tidak semua. Bâdâ orèng andi' sangka'an bahwa sè mamolja orèng ka'dinto duwâ'. Nomer sèttong ana', nomer duwâ' dhunnya. Èngghi napa bhunten? Bangga mon andi' ana'. Bâdâ è Jakarta dhâddhi DPR. Bâdâ è Sorbhâjâ dhâddhi gubernur. Bâdâ è Sumenep dhâddhi DPR, dhâddhi bupati misalnya pon. Bangga ta' bangga? Bangga, kan? Andi' dhunnya, bangga. Entar ka pangajiân, nompa' Alphard. Entar ka pasar, ngèbâ Agya. Entar mobilla bânnya', dhunnyana bânnya'. Bangga. Padahal para hadirin, para tan-tarètan sadhâjâ, molja ka'dinto tidak ditentukan oleh dua hal ka'dinto. Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an jelas, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Èngghi kan? "Wallahu indahu ajrun azim." "Innama amwalukum," saongghuna dhunnyana kaulâ bân sampèyan nèka, "wa auladukum," bân pottrana kaulâ bân panjhennengngan panèka, fitnah, bisa saja jadi fitnah, bisa saja jadi musibah. Bânnya' orèng ghâgghâr dârâjhâddhâ gara-gara pottra, bâdâ orèng ghâgghâr dârâjhâddhâ gara-gara dhunnya. Yâ la. Kaulâ sareng para panjhennengngan sebagai orèng towa, kadhâng sè ètètèppaghi ka ana' panèka, otabâ mamondhuk ana', masakola ana', è lem pèkkèranna sobung polè sè èkaterro. Ma'lè andi' lako, ma'lè andi' kasab, ma'lè andi' dhunnya, pas bisa dhâddhi orèng soghi. Nèka pèkkèranna lho. Pèkkèrana, sampè' ri'-bâri'na, bâli, sampè' ri'-bâri'na. Dârina salana pèkkèrra kaulâ bân panjhennengngan bahwa soghi bisa matèngghi dârâjhât. Bâdâ acara, bâdâ acara. Sè èparabu nèka kèyaè bân rèng soghi, sè èhormat rèng soghi bânnè kèyaè. Bâdâ, bâdâ. Jhât kaulâ jhât sengaja la jhâ' ngojhâng jihèr jhâ' èko. Dinah ta' osa ngojhâng jihèr, dâpa' bidhâ jihèr, arè pas ghâgghâr dârâjhâddhâ kèyaè. Padahal panèka kalèro, para hadirin. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu adhâbu, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kèto andi' santrè namanya Kamil bin Ziyad. Sayyidina Ali andi' santrè nyamana Kamil bin Ziyad. Adhâbu Sayyidina Ali, "Ya Kamil, al-ilmu khairun minal mal." Ketahuilah, wahai muridku sè anyama Kamil, bahwa al-ilmu, èlmo panèka khairun minal mal. Èlmo nèka lebbi tèngghi, lebbi bhâghus ètèmbhâng bi' dhunnya. Lebbi bhâghus tèmbhâng bi' dhunnya èlmo nèka. Sayyidina Ali dhâbu saka'dinto, kèto bânnè tidak berdasarkan pemikiran atau tidak berdasarkan ponapa nèka. Sayyidina Ali punya tiga alasan. Aponapa èlmo ka'dinto ma' bisa abhâghusân bi' arta, ma' bisa abhâghusân bi' dhunnya? Pertama, dhâbu Sayyidina Ali, dhâbu Sayyidina Ali, mon dhunnya ka'dinto, "Al-ilmu yahsuruka wa anta yahsurul mal." Mon èlmo rèya bisa ajâgâ bâ'en, tapè mon bâ'en ajâgâ arta, ra-kèra sè èjâgâ bân sè ajâgâ ka'emma molja? Sè èjâgâ bân sè ajâgâ ka'emma molja? Ajâgâ, amoljâ'ân? Polè, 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 ta' ngartè, yâ. Ra-kèra antara sè ajâgâ bân sè èjâgâ moljâ'ân sè ka'emma? Hah? Moljâ'ân sè ka'emma? Hah? Moljâ'ân sè èjâgâ. Nah, moljâ'ân sè, bhender, yâ? Bhender, ta'? Al-ilmu yahsuruka, èlmo rèya bisa ajâgâ bâ'en, tapè wa anta mon bâ'en yahsurul mal, yahsurul mal, tapè mon bâ'en ajâgâ arta, artèna biyasa jâgâ. Amoljâ'ân sèra? Nah, amoljâ'ân sèra? Presiden bân Paspampres amoljâ'ân sèra? Nah, amoljâ'ân presiden. Lagi, amoljâ'ân presiden. Presiden bân pengawal kan amoljâ'ân presiden. Tapè para tan-tarètan sadhâjâ, mon èlmo, nah, ajâgâ sampèyan, berarti amoljâ'ân sèra? Amoljâ'ân sampèyan. Artèna èlmo bisa mamoljâ sampèyan, tapè mon dhunnya bisa marendhâ sampèyan. Sabâb sè èjâgâ sampèyan dhunnya. Tapè mon èlmo sampèyan, kaulâ bân sampèyan sè èjâgâ, artèna amoljâ'ân manossa. Kalabân sabâb andi', dhâddhi alasanna Sayyidina Ali bahwa èlmo amoljâ'ân bân dhunnya, sabâb mon èlmo bisa ajâgâ kaulâ para panjhennengngan sadhâjâ. Orèng andi' èlmo nèka bisa ajâgâ abâ'. Alako sala, èjâgâ bi' èlmo. Alakowa kalèro, èjâgâ bi' èlmo. Posang, èjâgâ bi' èlmo. Bi' bâ'na ghulâ entar sejarah. Entar sejarah, entar ka Kampunten. Pas sareng alè' Noval. Entar ka Dâsso, ta' onèng ka alamat ghulâ. Èberri'in èlmo bi' alè' bi' Noval. Kèrèmèn sharelock, èkèrèmèn sharelock. Ha, onèng pasan. Abis lo ghâdhâpa langsung. Nèka gara-gara andi' èlmo. Sè nomer dua, dhâbu Sayyidina Ali. Sè nomer dua, anapa èlmo nèka, Pak, bisa amoljâ'ân bân dhunnya? Mon dhunnya nèka bisa tadâ' kalab yanqusuhun nifaq, yanqusuhun nafaqah, mon dhunnya nèka bisa tadâ' kalabân sabâb ènafaka'aghi, kalabân sabâb èsadhâka'aghi, tapè mon èlmo sajân èpakalowar, sajân ènafaka'aghi, sajân pajhâlân, èlmona sajân bânnya', tarètan. Sajân bânnya'. Di èlmo mon èsadhâka'aghi, èlmo èpakalowar sajân bânnya', tapè mon dhunnya sajân èpakalowar sajân tadâ'. Mon dhunnya. Nah, alasan yang kedua. Alasan sè nomer tello' dhâbuna Sayyidina Ali, aponapa èlmo ka'dinto, Pak, pas bisa amoljâ'ân, abis apa, lebbi bhâghus tèmbhâng bân arta? Karna mon orèng sè ajâgâ dhunnya, orèngnga bhâkal matè sesuai bi' abhâreng bi' tadâ' dhunnyana. Wa soni'ul mal yazulu bi zawalih. Orèng sè makompol dhunnya panèka akan mati bersamaan dengan hilangnya hartanya. Dhâddhi orèng soghi semakin, oke lah, soghi semakin. Èhormat, kaman-kaman èhormat. Andi' jabatan kaman-kaman èhormat. Tapè bilâ tadâ' dhunnyana, tadâ' langsung matè, Mas. Èngghi napa bhunten? Langsung matè, Pak. Berbeda sareng orèng sè andi' èlmo. Wal ulama baquna ma baqiyad dahr. Tapè mon èlmo, orèng sè andi' èlmo, walaupun orèng ampon sèdhâ, pagghun odi', pagghun odi'. Ajhâlânaghi, pagghun, ajhâlân. Èlmo Kè Maimun jhâ' èocol. Kasè'è lo, walaupun mon nabi orèng andi' èlmo, sanaossa orèng ampon sèdhâ, èngghi sanaossa orèng ampon sèdhâ, èlmona tettep ajhâlân. Nah, dhâri ka'dinto para hadirin, para tan-tarètan sadhâjâ, ngèrèng kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Na' poto kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' niyaten kaangghuy nangowèn dhunnya dâ' ka na' poto. Jhâ' niyaten kaangghuy namen dhunnya, èsangkolèn dhunnya, tapè sangkolèn èlmo. Tang kodhu sangkolèn èlmo. Bâdâ dhâbuna ulama sakalè, to. Bâdâ dhâbuna ulama, "Lau anfaqta, lau anfaqta ala auladika kunuzud dunya." Lamun kaulâ bân sampèyan, lamun sampèyan aberri'in dhunnya, kunuzud dunya, molaè bhumè bun bârâ' sampè' bhumè bun tèmor, sè bun dâjâ, sè bun lao', èbâghi kabbhi ka pottra sampèyan. Ètu'um kabbhi, èsangkolaghi kabbhi, "Sayafirruna anka yaumal qiyamah," maka pottrana sampèyan sè èsangkolèn dhunnya panèka paghi' è arè kiyamat bhâkal ngondurin sampèyan, akan meninggalkan kita semua. "Walau anfaqta ala auladika kunuzad dunya, sayafirruna anka yaumal qiyamah." Lamun sampèyan kaulâ nyangkolèn dhunnya, kabbhi dhunnya nèka èbâghi ka na' poto, paghi' bilâ akhèrat, èbuwâng. Kaulâ bân sampèyan sabâgâi orèng, dina'aghi bi' na' poto. Tapè, "Walakin lau allamtahumul Qur'an." Tapè mon kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nyangkolèn èlmo Al-Qur'an, nyangkolèn èlmo aghâma dâ' ka na' poto, "Sayabhatsuna anka yaumal qiyamah," bilâ arè kiyamat bhâkal nyarè'èn kaulâ bân sampèyan kaangghuy napa? "Liyalbasuka tajal wiqar." Kaangghuy masangèn, ponapa? Mahkota kaagungan dâ' ka orèng rowa. Ana' bilâ èberri'in èlmo nèka, èsangkolèn èlmo, èsangkolèn èlmo aghâma. Sangkolèn èlmo aghâma, paghi' bilâ arè kiyamat, èsoro maso' ka sowarghâ kadâ' bi' Ghustè Allah, ta' endâ', enten Ghustè, abdhina ta' maso' sowarghâ kadâ'. Arapa ma' ta' maso' sowarghâ kadâ'? Abdhina ghi' kantos rèng towa, anyarè eppa' abdhina ghi' nyarè embu' abdhina. Buru eppa' bân embu' ampon resmi èvonis maso' dhâddhi ahli sowarghâ, buru abdhina maso' èwa. Ontong ta' ontong mon ana' nganèka? Ontong, Ma'. Ontong. Nah, torè kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sadar molaè ghân samangkèn. Sadar molaè ghân samangkèn. Marè asakola dâri MI, terrossaghi ghâllu ka sanawiyah. Marè sanawiyah, terrossaghi ghâllu ka aliyah. Marè ka aliyah, mon binè' la ta' bisa terrossaghi ka perguruan tinggi, binè' aliyah pon. Ta' sempat bisa pon, ta' biaya ongghu pon kaangghuy akuliah. Terrossaghi kenapa? Alakiyah, jenenge. Mula ta' bisa akuliah. Dhâddhi terrossaghi ka alakiyah. Sè lakè'an, mon ta' kellar kuliah, terrossaghi kèya dâ' abiniyah, jenenge. Dhâddhi bâdâ sè alakiyah, bâdâ sè abiniyah. Bâdâ sè ta' bisa, kan? Mon la sè ta' bisa, nah. Tapè terrossaghi, Pak. Terrossaghi. Tadâ' carètana, tadâ' carètana orèng takwa ka Allah, tadâ' carètana orèng tako' ka Pangèran ta' andi' èlmo. Dâ' carètana. Orèng tako' ka Pangèran gara-gara sabâb andi' èlmo, dâ' carètana. Dhâbuna Imam Abi Darda, "La yakunu," èkowa, "la yakunu taqiyan hatta yakuna aliman." "La yakunu taqiyan hatta yakuna aliman." Tadâ' dâ' carètana orèng tako' ka Ghustè Allah, hatta yakuna aliman, sampè' orèng jhâ' andi' èlmo, èkowa. Tadâ' carètana orèng tako' ka Pangèran mon ta' andi' èlmo, dâ' carètana. Rata-rata orèng tako' ka Pangèran karna andi' èlmo. "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Karna tako', saya, karna tako' deh, ya. Sabâb andi' èlmo. Tapè, terros dhâbuna Imam Abi Darda, "Wa la yakunu aliman hatta yakuna taqiya." Orèng andi' èlmo sè kocèn sukses, nah, kaangghuy alumni, dah. "La yakunu aliman," bâ'na ta' èkocèn orèng sè la sukses andi' pendidikan, "hatta yakuna taqiyan," sapanjang bâ'na rèya mon ghi' ta' bisa tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mon nyarè èlmo, nyarè èlmo sè bisa nambâi tako' ka Pangèran. Mon andi' èlmo tapè ta' nambâi tako' ka Pangèran, nèka ta' èkocèn andi' èlmo sè manfaat. Èkèra bhender. Andi' èlmo, kèng sajân bângal ka Pangèran. Andi' èlmo, kèng jhân bângal ka kèyaèna. Andi' èlmo, kèng jhân bângal ka ghuruna. Bhender napa bhender? Bâdâ. Andi' èlmo dhika, ngamoso ka ghuruna. Èpasakola, sè polana èpèles bi' ghuruna. Èpèles bi' ghuruna, nangès, polè. Èpabâdul ka rèng towana. "Arapa bâ'na ma' nangès?" "Èpèles bi' ghuru." Èkèntarèn. Coba mungkin Noval, èkèntarèn. Èsarè ghuruna, ètompo. Èpolisiyagina, èghina bhender. Sampèyan, Ma', andi' pottra kènè', andi' pottra bhâji', kata. Roga, labu, èpècet, jelas-jelas èpanangès bi' dhukon. Sampèyan pèrak. Èghina bhender. Sampèyan pèrak. Ana'na sampèyan èpècet ka dhukon sè polana roga, èpanangès, sampèyan pèrak. Tapè ketika ghuruna pateppa'a salbuddhâ atèna, rèsona atèna, rèsona akalla, èpanangès bi' ghuruna, ta' tarèma sampèyan. Tadâ' tabâlik rèya. Tabâlik, ta' tabâlik. Mon ghun rèso to'ot nèka, adhu. Sakejjhâ' panyakèt bhâdhân nèka ghun ghân dhunnya, ta' sampè' ka akhèrat. Kèng mon panyakèt atè, orèng matè panyakèt ghi' jâr-ghâlâjârân. Ghi, kèngèng lagi. Mon panyakèt bhâdhân, nèka ghun ghân dhunnya, ta' sampè' ka akhèrat. Bâdâ orèng kè' tabu', kè' tabu', adhu, sakè' tabu', sakè' tabu', nangès. Matè, pas, ambu ta' ro-serrowan, pas. Ambu, pas, ta' ro-serrowan. Èngghi napa bhunten? Ghun ghân dhunnya, kèng mon atèna rèso, mon atèna potong, mon akalla salbut, orèngnga matè, panyakèt pagghun jâr-ghâlâjârân. Oh, sè la ta' kanca'an morè lambâ' rèya. Bâdâ bhârengnga. Rowa matè, rowa kanca pagghun mabu'-mabu'ân nèko. Noro' panyakèt ghi' pagghun noro' bunte'. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi mon neng è dhunnya nèka, apa, mon urusan akhèr, urusan ghuru, torè, torè, Pak, panjhennengngan sadhâjâ. Pas, apa namanya? Pasanta' nèka, khidmahnya nèka ghuru pasanta'. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, ana' dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaolè èlmo sè nafi', èpaolè èlmo sè manfaat. Amin ya rabbal alamin. Mandhâr padâ èpolè èlmo sè manfaat. Apa èlmo manfaat? Dhâbuna ulama, "Al-ilmun nafi' huwal ilmu alladzi yu'addi shahibahu ilal khaufi wal khasyiyah." Sè koca' èlmo nafi', "Al-ilmun nafi' huwal ilmu alladzi yu'addi shahibahu ilal khaufi wal khasyiyah." Sè koca' èlmo manfaat ka'dinto adalah ilmu yang bisa mengajak pemiliknya untuk takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, dâ' ka lè'-alè', dâ' ka calon alumni, terutama sè aliyah, kadhâng nèka bhâkal-bhâkal bâdâ sè kalowar, bâdâ sè pon tasbih, bâdâ sè abinè, ya, pon, bâdâ sè pon cè' abinè. Sè kalowara, sè kalowara, sè pon kalowara. Ko' padâ apessen, apessen ka bâ'na sebagai alumni, bâdâ dhu. Bâ'na kalowar dâri Hidayatut Thalib, di mana pun kalian berada, di mana pun kalian berada, kalian menyandang nama besar Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin. Tunjukkan bahwa santrè Hidayatut Thalibin adalah santrè yang patut menjadi suri tauladan. Santri yang bisa mewarnai, bukan santri yang diwarnai oleh lingkungan sekitar kalian. Sèttong. Dhâddhi, kèngèng, ya, bilâ kalowar, bâ'na, bilâ kalowar, bâ'na ngèbâ menyandang nama besar Pondok Pesantren Hidayatut Thalibin. Sè nomer dua, bilâ bâ'na dhâddhi alumni, kèngèng bahwa bâ'na rèya la marè ngakan neng dinna' la. Akemmè neng dinna', akopadhâng neng dinna', angènom neng dinna'. Kadhâng orèng nèka, kadhâng bilâ dhâddhi alumni, bilâ pon sukses, kakaloppaèn pas ka Hidayat. Sè biyasa nèka. Kakaloppaèn. Ngakan rè na' sè makennyang bânnè kakan sè di-budi rowa. Arepon ompa'an sè di-budi ghun pas, apa ya, pas samporna rowa ghun. Sè makennyang sè adâ' rowa. Sè makennyang. Molaè ghân TK, MI, MTS, aduh, sè makennyang. Bilâ perguruan tinggi, nganti pesantren laèn, aduh, ghun apa ghun? Tambâ amis, wa. Tambâ amis. Bânnè sè makennyang rowa. Sè makennyang sè neng dinna' rèya. Dhâddhi, jadilah alumni sè terros muttasil. Alumni rè bâdâ tello'an, bâdâ alumni muttasil. Sè lako asambhung. Bâdâ dimma bhâi asambhung atèna bân ghuru. Asambhung bân kèyaè. Sambhung. Jhâ' dhâddhi santrè sè munfasil. Bilâ kadhung kalowar, pas pegghâ'. Pangoca' mantan ghuru. Aro sapa rowa? Aro mantan tang ghuru lambâ'. Adâ' dâ' mantan ghuru, dâ'. Pas bâdâ mantan ghuru. Padâ bân mantan mattowa. Tadâ'. Tadâ' mantan mattowa. Bâ'na binè satèya. Bilâ marè aqobil, angkatu qabiltu. Terros pas mahram, terros, terros. Tekka bâ'na tellak, terros pas. Terros. Dâ' pegghâ'ân, dâ'. Paham, dong? Di-padâ bân ghuru. Aro mantan tang ghuru lambâ'. Ko' ghi' bâdâ neng Hidayat rowa. Satèya enjâ' la bânnè bâdâ tang ghuru. Sè lambu marongko', bo. Kalèro jiyâ. Lèro. Orèng nèka bilâ pon akabin, walaupun orèngnga atellak, mahramma pagghun cekka' sampè' ka kiyamat. Sampè' ka akhèrat, cekka' pagghun. Pagghun mattowa binè'en ta' neng kabin mon lakè'. Sè la. Terros, tadâ' mantan ghuru, tadâ' mantan kèyaè. Kabbhi terros. Jadilah alumni yang muttasil, asambhung terros bân ghuru, asambhung bân kèyaè. Insyaallah, mon asambhung bân ghuru, asambhung bân kèyaè, èpamolja bi' Pangèran. Apalagi bâ'na pas dhâddhi santrè sè munqoti', bânnè ghun pegghâ', langsung atellak tello bân kèyaè, bân ghuru. Adhu, adâ' rèya. Salbut rèya. Sè terakhir, sè nomer tello', pessen ko' ka bâ'na kana'. Sè nomer tello', para alumni sè bhâkal kalowar otabâ sè ghi' maso'a polè. Bâdâ ca'-oca'an, bâ'na ta' parlo hebat, jâ. Kita-kita ini tidak perlu jadi orang hebat. Sè penting manfaat. Tekana hebat mon ta' manfaat. Betul? Sè penting manfaat. Bânnè hebat. Buh, paro hebat. Apa manfaat? Tadâ'. Soghi, hebat. Apa rè-bânnè tadâ' èko. Soghi kèng dâ' sakalè ka alumni, ka Hidayatul Thalibin. Dâ' sakalè. Pondok pesantren, apa, aghâbâyâ madrasah, aghâbâyâ pondhuk, aghâbâyâ nèka. Dâ' sobhât, padahal soghi, ra. Ta' du'aaghi, kan, nah. Ta' du'aaghi, kan. Jadi, tidak perlu hebat, yang penting manfaat. Di mana pun kalian berada, manfaat, pasti hebat. Dan kita ini tidak harus menang. Odi' nèka ta' kodhu mennang, sè penting tenang. Tekka' mennang mon ta' tenang. Mennang mon kemennangan. Kè èokom, ta' nyaman kèya. Lagi. Mennang. Kok mennang, kok pèlèyan? Pèlèyan apa? Pèlèyan bupati. Kè padâ pèlè, pas langsung èokom. Arè mennang yang ta' nyaman, dâ. Bâdâ orèng mennang ta' tenang. Tidak pon tekka' ta' mennang, sè penting tenang. Kaulâ taon 2018 acalon, kala. Alhamdulillah, kala. Alhamdulillah, tenang, Bas. Buh, mon ghi' dhâddhi DPR, jhâ' èlèrèk malolo. Ngangghuy jas, sè pola ngangghuy jas. Andi' motor, pola sè andi' motor. Andi' HP, pola sè andi' HP. Salam malolo. Yah, bilâ ambu dhâddhi DPR, nyaman, Pak. Tadâ' rèng lo-bânglowan. Ndak apa-apa tidak menang, yang penting tenang. Ya. Sè palèng akhèr, sè palèng terakhir. Ini menjadi sebuah kesimpulan. Karena pon la pokol 21 lèbât 34. Kaulâ madâpa'a kesimpulan dâri ponapa sè bhâkal èpadâpa' dhâri kaulâ. Dhâbuna baginda, dhâbuna Imam Al-Ghazali è dâlem kètabbhèpon Ihya Ulumuddin. Saka'ènto dhâbuna, "Fa in awwadal khaira," nèka kaangghuy ghuru, kaangghuy rèng towa, kabbhi nèka, mèlo kabbhi nèka. Dhâddhi kaulâ sebagai guru, sebagai ustad, sebagai kepala madrasah, sebagai orèng seppo, Imam Al-Ghazali dhâbu saka'ènto, "Fa in awwadal khaira wa 'allamahu nasya'a 'alaihi wa sa'ida fid dunya wal akhirah." Sapa-sapa orèng sè abiyasa'aghi dâ' ka pottrana, baik pottra langsung maupun pottra didik, nasya'a 'alaihi, maka pottra yang dibiasakan baik tersebut akan tumbuh menjadi baik. Dhâddhi, mon ana' biyasa èlatè bhâghus, maso' ka jeddhing, misalla. Cong, mara du'a maso' ka jeddhing, enten, kalowar, kalowar ghâllu. Du'a. A'udzu, dhâ' du'a maso' ka jeddhing. A'udzu minal khubsi wal khaba'is. Nah. Ngakana, misalla. Tabi' sa du'a. Du'a ghâllu. Biyasa'aghi. Maka ana' sè èbiyasa'aghi kalabân kalakowan-kalakowan bhâghus, maka ana' akan tumbuh juga menjadi bagus. Akan tumbuh menjadi bagus. Mon ana' panèka sabhâligghâ, wa in awwadas syarra wa ahmala ihmalal bahaim syaqiya wa halaka. Lamon ana' panèka èbiyasa'aghi kalabân kabiyasa'an-kabiyasa'an sè jhubâ', maka ana' panèka bhâkal tombu jhubâ'. Bhâkal tombu jhubâ'. Bilâ pon tombu jhubâ', maka apapun yang dilakukan, yang dilakukan oleh pottra panèka, mon andi' dhusa, dhusana mèlo, ghuruna mèlo, rèng towana mèlo. Sabhâligghâ mon bhâghus, napa sè èlakon pottra bhâghus, maka ghânjhârânna rèng towana mèlo, ghuruna mèlo. Nèka dhâbuna Sayyidina, dhâbuna Imam Al-Ghazali è dâlem kètab Ihya-èpon. Nah, torè, kaulâ bân panjhennengngan biasakan ana' pottra kaulâ, ana' didik kaulâ, biasakan dengan kebiasaan-kebiasaan yang baik. È bâkto maso' ka dâlem kellas, biasa salaman, sampèyan ngaterraghi pottrana pabiasa asalaman, palèman asalaman polè, pabiasa abhâsa. Insyaallah, insyaallah, bhâkal tombu bhâghus pottra kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto. Mon pon èbiyasa'aghi bhâghus. Dân kaulâ è compo', alhamdulillah, alhamdulillah è compo', ampon la ollè sekitar 15 taon, ta' nèngghuwân TV. Kabbhi. Ana' ta' nèngghuwân TV, binè ta' nèngghuwân TV, ghulâ ta' nèngghuwân TV, sampè' ka samangkèn. È compo' asli tadâ' nèngghuwân TV. Anapa ma' ta' nèngghuwân TV? Ta' andi' TV. Andi' TV mana? Ta' nèngghuwân TV. Cètè' kok gitu, nah, ta' usah nèngghu TV, kok bilang. Daripada long-polong, bhâi, Pak. Biasakan, asolat berjamaah biasakan, ngajhi rèng-bhâreng biasakan. Torè, biyasa'aghi. Pesantren, madrasah, keluarga, insyaallah mon pon biyasa bhâghus, insyaallah pottra kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ akan tumbuh menjadi orang-orang yang baik. Mandhâr moghâ ilmu yang diperoleh oleh anak-anak didik kita sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi ana' sè molja fid din wad dunya wal akhirah. Sebagaimana du'ana jhughân Kè Naufal, mandhâr moghâ dhâddhi ana' sè khairun nas anfa'uhum linnas. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' dân kaulâ sebagai Sombhângan pamator mandhârân moghâ bâdâ manfaata, bâdâ kabhâghusânna. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.